Social media o video mangpili rok belai kino viral ongoi tongmani baksa baksa keba nogoi mankana tei baksa baksa keba nugya phano ongoi mankana ar jaga o video o nogoi mankha je nokha sakani simi kono phano kwrui chiro ar jagani simi borok potop potop kwlainani nangkha phiaba ar jagao kono aeroplane kwrui eba kheba kono parachute kwrui borok simi potop potop kwlainani nangkha o video social media o spread eba kheba viral wngmani yagulo borok rokni kwbangmano reaction nungnani nangkha baksa baksa khiba sao o video fake se eba kheba artificial intelligence eba kheba AI bai swnamjak se hinai tei baksa baksa kheba sabo obo kubui no kaham khe nai naikhankhe obo realistic jat kubui kahai no wngoi tongo maybe nokha sakani kwlaiya phano ar jagao tongna aeroplane tei o aeroplane chumui bai nukjaya phano wngoi tongmankhana ar jagani borok parachute bai land khlaikhani o parachute rok damage wngoi uri phano thangmano haike borok khlailaikhana hini uansukhlaikha tei kwbangma borokno omo kahai jatrepot kaham hamya comments rok bo khlainai bangkha borok rok kwbangmano o video no nukmani yagulo saimanani muchungjak baio o video mangpili bor jagani hinai hingkhe a borok saimanani swkang norok nai naikradi o video mangpili rokno o video viral wngoi thangmani yagulo social media o kwbangma lokorokno saimanani muchungjak baio o video ni uklog ni hwijak kok rok o video kubui de fake de eba kheba AI bai swnamjak de nakiba kubui kubui no borok rok omo kahai khe potop potop nokhani klaibaikha kwbangma borok no jatrepot comment khlaiui saimanani muchungjak baio o video ni uklog ni hwijak kok rok no twiui social media o kwbangma borok no social media platform o thangui jemon Instagram Twitter Facebook omo kahai rok post khlai tongkha obo kubui kubui no kubui jagani gotna no hinui tei jagani bumung bo rwui swijak tongo mention khlaiui tei baksa baksa kheba AI generate video se hinui comment khlaiui post khlailai tonglaikha hingkhe a video kaham de kubui de eba kheba AI generated video de a video poila viral wngmani a video ni comment section no hwijak tongo ar jagao naima bai no saimani thangkha o video AI generated video de nakiba kubui kubui de omo kahai hinui hingye norok saimana de muchuk obo AI generated video de nakiba kubui kubui no omo kahai khe borok potop potop kwlaikha o kok rok no saimana muchung hangkhe comment section no thangdi tei sadi saimanani muchungo hinui।